1500 саг цхьана дӀаэтта ламаз де аьттув хургболаш, доккха маьждиг хьалдеш латт Алхасте. Юртарча наьха таьрахь совдаларца къаьнардар тоъаш дац, хӀаьта керда маьждиг хьалде ши шу хьалха дӀаболабаь болх укх шера йисте баккха лаьрхӀ. Алхасте вахача Дербичев Тимура шийна хьатӀаийцад цига дӀадодаш дола рузкъа. ГӀишлон болх мичахьа кхаьчаб гойташ я ТӀоньякъан Микаила сюжет. Дала беркат долда ер болх байтачунна. Дала къоабал сагӀа долда. Алхастера боккхий нах каст-каста гуллу хьалдотташ латта маьждига юхе. Уж дукха хьежаб цу балхага. Хьалха укхаза хиннар дӀадахача бӀаьшере 50-ча шерашка детта хиннад. Ха дӀа мел йода тишденнад из. Иштта лакхлуш латт бахархой таьрахь, цудухьа керда маьждиг ца хилча далацар. Тхо мел гӀаддахад ма ховш, аьлча дӀаала цхьаьна бац тхо, могат тхона. ХӀана аьлча кхычар оаха ладийгӀача из маьждигаш хьаде низ ца кхоачаш. Арахьара новкъостал тӀехьа чӀоагӀа орца бенна лел нах. Таханалца цхьа сом деха арадала дийза дац тха. Цхьа кирпишк лаха аравала вийза вац. Материал эшадаяц, хьадийда болабаьб болх, хьадика баьб. Ер маьждиг хьадеттачун, новкъостал даьчун, из ялсмалча гӀала йоагӀа йоах. Дала из гӀала йоагӀийла, укхунна йоагӀийла. Вайна массанена йоагӀийла, Дала беркат долда, укхунна долда, вайна долда. Дала тӀехье даькъала йойла укхунна. ХӀана аьлча, ер маьждиг хозаш дийгӀад ер Ӏа. Юххьанца ши шу хьалха дӀаболабаьбар ер болх, лард дӀайийла хиннай, хӀанз пенаш хьалдеттад. Цунца цхьана гӀишло тӀера тоаеш кӀай кирпишка йола. ХьатӀабоалача бетта минбар егӀа, цунца цхьана гонахьара доазув тоадергда болхлоша. Много чего здесь надо ещё сделать. И забор, и автостоянки со всех сторон. И газопровод надо переделать, и водопровод надо переделать. Ну, короче, работы много ещё. Озеленение будет там, окультуривание двора, всё у нас будет как положено. Маьждиг хоза хила дезаш ма дий. Планага хьежача, шин этажах латташ хьехам бе аьттув болаш, сердалца Ӏалашо я минбараш хургья саьнашка. Юкъе доккха минбар дегӀа, дӀачувала моттиг Ӏарбий йоазонца хозъергья. Мечеть строится жителем села Дербичев Тимур. За свой счёт всё делает. Центр села будет вообще красивый, там скамейки, всё. Территория будет благоустроена, магазин будет, халяльный магазин внутри села. А старый мечеть рассчитывает сделать медресе, чтоб дети учились там. 5000 совгӀа саг ва Алхасте вахаш. Юрт эггара лоархӀамегӀа, хозагӀа йолча гӀишлой хургда цхьа ах эзар сага лаьрхӀа керда маьждиг. Ер шу чакхдалалехьа йисте даха лера гӀишлон белхаш. ТӀоньякъан Микаил, Долакнаькъан Адам, «Керда хоамаш».